Paisanos, solo observan este video, estoy 100% seguro que algo va a pasar aquí en Estados Unidos. Solo observa bien el video, que el pájaro está haciendo unos buenos anuncios. Mucha gente dice, ay, es que porque el Donald Trump nos quiere sacar. Quizás Dios tiene tu plan en tu vida. Él quiere sacarte o quiere ir con tu familia en buenas condiciones, pero a veces el humano no entiende. Entonces, por esa razón que a veces Dios nos avisa, nos anuncia algo bueno que puede suceder después de la deportación aquí en Estados Unidos. ¿Qué opinan ustedes? Si Dios tiene un propósito con nosotros, hay que ser sabios. Se me suena algo raro con ese anuncio de los pájaros.